Di Indonesia, tapak liman dipercaya dapat mengatasi keputihan dan anemia pada wanita. Sedang di Cina, dipercaya dapat mengatasi nefritis, edema, kelembaban, nyeri pada dada, demam dan batuk, radang paru-paru, kudis, dan atalgia akibat luka. Di India, dipercaya dapat mengatasi muntah, demam, jerawat, gangguan kandung kemih, gangguan pencernaan, dan disenteri. Di Taiwan, akar tapak liman dipercaya dapat mengatasi nyeri dada dan penyakit kelamin wanita. Di Filipina lain lagi, daun tapak liman digunakan untuk menurunkan demam dan obat diuretik. Di Guam, daun tapak liman dipercaya dapat mengatasi gejala demam astenik. Ratusan tahun yang lalu, leluhur kita telah menggunakan tanaman herbal dan organik untuk jamu dan obat. Ditanam di pekarangan rumah untuk diwariskan kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat herbal organik Nusantara? Salam sehat Nusantara. Yuk kembali kita mencari tanaman-tanaman herbal organik yang ada di sekitar pekarangan kita. Nah, itu dia. Ya, itu dia. Ini adalah tanaman yang disebut tapak liman. Tapak liman merupakan tumbuhan yang tumbuh di antara rumputan. Biasanya tumbuh di pinggir sungai atau sekitar pemakaman atau di daerah-daerah yang tidak ditanami. Kadang sepintas tanaman tapak liman hampir mirip dengan tanaman temboyong. Tekstur daunnya hampir sama, namun kalau temboyong bisa menjulang ke atas dengan bunga berwarna putih. Sedangkan tapak liman, ingat ya, tapak liman itu bunganya berwarna ungu. Tapak liman ini sudah cukup populer di masyarakat kita. Tanaman tapak liman adalah tumbuhan terna tegak, herba menahun yang kabarnya berasal dari Amerika tropis dan sudah banyak dijumpai di Asia. Konon kabarnya taman tapak liman merupakan Viagra Jawa karena terdapat kandungan stigmaterol yang membentuk hormon progesteron dan melancarkan peredaran darah. Tapak liman mempunyai nama ilmiah Elephantophus scaber, merupakan salah satu tanaman yang dapat dijadikan obat. Cara penggunaannya itu cukup dengan meminum rebusan air tapak liman. Bagian yang dapat digunakan yaitu akar, batang, dan daun. Ciri-ciri tapak liman, batangnya berwarna hijau, berambut halus, berwarna putih, batangnya membentuk silindris, kaku. Daun berwarna hijau tua, agak kebiruan. Pada tumbuhan yang masih muda berupa daun tunggal tersusun roset. Ukuran daunnya lebih kecil, yaitu kurang lebih 4 cm hingga 2 cm. Bunganya merupakan bunga majemuk yang terkumpul dalam bonggol yang terlindungi oleh 3 buah daun pelindung yang berbentuk seperti cawan segitiga. Buah atau biji, buahnya kering dan bijinya tunggal. Buahnya berbentuk seperti tabung berwarna putih yang panjang sekitar 1 cm. Pada bagian ujung tabung terdapat rambut halus berwarna putih berjumlah 4 hingga 6 buah. Akarnya berbentuk seperti tombak, perakarannya sangat kuat sehingga tumbuhan ini sulit untuk dicabut. Kandungan zat yang terdapat dalam tapak liman ada beberapa senyawa kimia aktif, antara lain lupeol, stimasterol, epifriolinol, tremakontan, dotriakontan, lupeol acetat, dan deoksilepatopin. Pada bunganya terdapat kandungan luteolin 7 glucide. Adapun khasiat dan manfaat dari tapak liman, karena memiliki beberapa senyawa kimia, maka berkhasiat diantaranya antitoksin, untuk penawar racun, yaitu racun serangga dan penawar bisa ular, antibakteri, obat eksim, obat diare, sarewa, dan juga batuk. Sedangkan mengandung anti radang untuk mengobati bengkak dan bisul. Juga mengandung anti jamur untuk mengobati keputihan. Antipiretik, penurun suhu tubuh, menurunkan demam. Juga melancarkan pengeluaran urin atau peluru kencing, dan merupakan salah satu tanaman yang juga bisa digunakan untuk anti kanker. Manfaat tanaman tapak liman di berbagai negara.
Di Indonesia, tapak liman dipercaya dapat mengatasi keputihan dan anemia pada wanita. Sedang di Cina, dipercaya dapat mengatasi nefritis, edema, kelembaban, nyeri pada dada, demam dan batuk, radang paru-paru, kudis, dan atalgia akibat luka. Di India, dipercaya dapat mengatasi muntah, demam, jerawat, gangguan kandung kemih, gangguan pencernaan, dan disentri. Di Taiwan, akar tapak liman dipercaya dapat mengatasi nyeri dada dan penyakit kelamin wanita. Di Filipina lain lagi, daun tapak liman digunakan untuk menurunkan demam dan obat diuretik. Di Guam, daun tapak liman dipercaya dapat mengatasi gejala demam astenik. Bagaimana jika tapak liman digunakan untuk anemia atau kurang darah? Ya, caranya ambil 1 genggam daun tapak liman, lalu cuci hingga bersih, tumbuk dan tambahkan air matang setengah cangkir. Kocok 1 butir kuning telur dengan 1 sendok makan madu. Campurkan kedua bahan tersebut, minum ramuan tersebut sekali sehari selama 1 minggu. Demikian informasi tentang tapak liman, semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam sehat Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.